Nakajingdon ya kajing temu ban aiman siam ya ki kentai haki babun ki liang haka emlang salang ka office trekam ka district social welfare officer East and West Khasiels district haringkat kajinga trailang bat ka district Sangkal Hub for Empowerment of Women DHEW bat ka one stop center Mairang haka shpauta reglober arja arpusan ka laraki ya ka International Women's Day halor ka pang accelerate action Kabalapan long hapo ka hall jong block development officer Mauthat Raishan CNRD block hakasnong nong shilong Hagani ski la rakhiru ya Nasha Mukh Bharat Abhiyan NMBE hakabe day bajingdap shipos nam ka Beti Bachao Beti Padhao BBBP scheme hapo ka district Sangkal Hub for Empowerment of Women halor kapang Mothers Against Drugs a family first line of defense Hagani ski lawan banyadon lang dak Dr. Eureka L. Maulong ka principal jong Sankardev College Shillong kum kakong san haringkat ka jinga don lang kakong di pakenten District Social Welfare Officer West Khasiels District kakong Sam Marbiang Thaba District Mission Coordinator kakong Cordially Walang Counselor OSC kakong L Nongram ELADC DLSA Nongston kakong Shabalin Basaringat Gender Specialist ki self-help group ki NGO ki village organization bat ki aganwadi na kishnong baper haba ajing kran hakani kasngi ka Dr. Eureka kala ay ka jingero ya ki memberim ki longshwa ki balapen long ya ka jaj banriu khasi ban ithu ningkong ya ka kami bat shim jaj naka bat ka ni ka long ka jinglong ka bakerpang kum ka jaj banriu Kala kentu ya barok ki long kami bakin shim ya kasin jam bakum ki kentai kin don ka thong ka jing ang not ban seng ya ki kam la jong ban sedang shwa na la yeng la sam ban penstat ya ka jing tmu ban wan ra ya ka emlang ka salang ka bakhoj ka don ya ka jing buram mar ka liang bat ka ban ning kong kum ka long kami kan hikai shwa na la yeng ya la ki khon bakin ka jing ka babha ban buram ya ki wei Ia ka jat benriu ka jong ka de ka jat benriu ka ba i hapan ai ka jing ya ro Kacing start jom gitu ki memberin ki jomi hakaba ki pelong ya kaneka jat benriu ka jomi ka jat benriu ka ba itu lingkong ya no yang ka kemi ndai hisem jat na ka kemi om na ki kemi om na ipa ndai hisem na ka kemi tasho ka wei ka bangi dai ban smo kon ma ya kaneka Kajing long kabakerpang kabani kum kajat penriu bidan. Nang susorong hai na di mga lecture room seneng ay kendui priu ki banabat, habaya kran, habaya khana. Jikwa apa bante? Ya kani ka society kajat. Ya kani kajat penriu kajat. Di nama kata masobat amba nilong ki badon bok. Nilong ki badon bok namar Kajing yo ya kani kakap ba midai kementerian society kabala itu da kibor kibahalo lari om harga district council lari om harga surga yo ya kani kajing itu kakapang ba hakum kani kasing akwa banshi Keren dia ini bentar. Habis ada ni kum kilong kami. Bentar ni don hakani ke century. Kabang iom hakani nongway. 21st century. Ke century lani ke sportsman ka ba apoy. Balada pipet ya ke jing sedang jeng kiriu kraw ka perteng. Ban shim ya ka initiative ban ong bandai ban itu kerpang ya kilom kami kalau long nado spasmen kaba arpo nado kat kendai spa kendai kat we kat kilami kita ki long kami ki baya shim ya kata ka initiative ban ong bandai ban donno kaneka si kapag na kabantay kilong kami. Nga ang yahingi kong kilong kami. Yan niya, bangin sedang bangin siya celebrate ban. Yangin siya mangi. Sa kaway pat ka initiative. Bagi bring, kinpet ni, bangin siya, ngidon, kathom, pat ngidon kaching angnot, and we mean business.
Kaya kata kawangi kwa, kalau bangin sedang nalahin nalasen. Bang penstem ia kani kecintmu kabangi don. Bat kata kalau banwan ra ia ka imlang kasalang kabakoy kabadon kecing ya buram markelim. Ti habakwa bandon kecing ya buram markelim. Ay nga ka kubingan sedang na yin. Kumnungan sedang nan hikaya kikun ke. Ukun sumrang kikun kan thay joma. Kiri bandon kecing ya buram markelim. Onda haba kiladon kecing buram markelim iway. But onda haba ngikun kikwe ngishim ni kecing kekli. Bangi ngin hikaya kikun. Bakin im kecing im kababha. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.